Mamma! Mamma! Ma come hai potuto fare la pasta senza darmi neanche una cotoletta fritta? Sì scema! Ah, cerca di cancariari ddocu e non ci rumpiri la testa. Patri, Figghiu, Spiritu Santu. Oh, vira che a fari. Ma poi sta cosa sta facennu schifo. Ma se vuoi ta manci, se no a jetti. Tu. Patri, Figghiu, Spiritu Santu. Ho visto, ti finì a tia che la spazzatura. E poi ti ci jetti macari tu. I corna hai! Porco! Lassalu stari! Figghia ri... Macari tu! Ma che stu paleo? Basta! Mangiti a pasta! E io ccà havi na jurnata ca fazzu pasta. Pastazza. Merda. Te ca Ma non c'è bisogno ca parri accussì, ca ci su i picciriddi davanti. Ah, che spacchiu si? Tu fai sempri schifiu e ora non m'ha fari mangiari mancu a pasta ca canni. Sta schifezza ma facisti fari velenu. Va bene, basta. Io non cucinu cchiù pi vuiautri, che ogni vota ata fari tuttu stu budellu. Vulissi viriri a tia. Tu. E io sapeva ca finiva accussì. Sti minchie. Bravo. Bravo. Dicemuci bravo o porcu! Ah, la mamma è una pecora! Oh, ma chi c'è? Posso stare a stire? Sweet slide! Minchia, è un imbecille costituzionale. A capiri, ta faccia havi 20 anni ca non pigghia soddi. E poi a sta virennu a ta soru. Iè cchiù laria dâ motti. Ora ti facemu a plastica. Se vuoi, mamma, ci la pozzu fari macari io. Veru? E certo! E c'è Taninu, ma cumpari ca aggiusta i cristiani.